Aduh, Siapa kamu? Jangan, Mas. Siapa kamu? Inyong bukan maling, Mas. Yakin lah, sumpah, Mas. Inyong selamat, Mas. Selamat. Selamat temen Mas Bonar, yakin lah, sumpah. Selamat temannya Bonar. Berdiri, berdiri kamu. Aduh. Bonar bilang selamat, iya benar. Selamat selalu pakai dasi kupu-kupu. Iya benar. Kamu asli selamat. Iya. Aduh, selamat, selamat. Aduh, anak Mas Okim. Wah, gawat ya. Ini hari gue ikhlas banget ngangon lu nih. Lu tahu apa sebabnya? Hah? Sebabnya lu tahu? Gue mau dibeliin motor sama empok gue. Ntar kalau gue punya motor, lu gue boncengin. Hah? Gue bawa lu ke pangkalan ojek. Doa lu manjur juga lu gedeun. Makan dah kenyang. Ntar empok gue ngarah lu. Makan, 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 makan. Gitu dong. Ternyata Mas Okim masih angon sedulure wedhus. Waduh, tapi kalau ketahuan ini bisa gawat. Selamat, selumun selamat. Mudah-mudahan Mas Okim tidak ngeliat inyong. Ngapain lo? Pura-pura meleng. Apa kabar Mas Okim? Apa kabar? Apa dari mana lo? Habis dinas luar kota, Mas. Lagu lu kayak konglomerat, kagak bisa bayar utang, ngabur. Nongkrong di mana? Kontrakannya lu bayar. Lah iya ini nyong keluar kota mau nyari duit, yakin lah sumpah, Mas. Lu nyari duit? Oh. Kenapa kagak bisa bayar? Lah itu masalahnya belum dapet. Gua nggak mau tahu. Kong di mana? Mas, jangan Mas, tolong Mas. Kong. Mas, tolong Mas lah. Kong. Waduh. Mas, tolong jangan Mas lah. Bayar kontrakan Kong di mana? Ya nanti kalau Inyong udah punya duit lah. Bayar. Orang percaya itu perkara Inyong sih. Lu bayar kagak? Iya nanti lah. Buka baju lu, buka, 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 buka. Waduh, Inyong telanjang ya? Ah, buka. Waduh Mas, tega temen sih. Alah, aduh Mas. Gua kagak sabaran ngeliatnya. Waduh, sadis temen ki Bang ya. Gua mau orangnya sadis. Buka, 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 buka. Aduh. Biasaan lu ya. Inyong bakal telanjang kalau ketahuan dikasih Inyong izin banget ini. Gua udah nggak mau tahu siapa. Waduh. Mas tolong Mas lah. Kong. Mas jangan Mas. Jangan, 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 jangan. Kong. Mas ini udah ditelanjangin masih teriak baik. Oh. Iya tapi kalau buka. Tega temen ya. Nih, aduh. Bener nih Mas, tega Mas. Tega gua mah. Waduh. Tapi nyong telanjang nisin lah. Lu punya rasa malu lu ya? Oh. Tapi kenapa kagak bayar utang? Aduh Mas, inyong belum punya duit lah. Ini peringatan ya. Sekali lagi lu kagak bayar utang, semuanya gua telanjangin lu. Nih lu pakai. Oh, terima kasih sekali Mas. Waduh, Mas Okim hatinya sebetulnya baik ya. Ah, ngomong lu, jalan sono. Iya, yakinnya baik kayak wedus. Yakinnya sumpah. Mudah-mudahan dicari sama buser. Monggo, terima kasih. Wedus apaan sih? Ganteng kali. Rasain lo gue kerjain. Gue Okim. Om Pimpa alaihum samre. Orang anak pendidikan 12. Aduh, apa sih temen Inyong ya? Aduh. Ini gara-gara si Okim wedus. Inyong bukan dendam. Aduh, aduh. Waduh, Inyong mau lewat mana ini ya? Lewat depan baiklah. Waduh, kalau lewat depan nanti ada adik Asia, Inyong dikira Tarzan. Wah, Inyong bisa malu nih, gengsi lah. Lewat sini baiklah. Mas, Mas Bonar, Mas, ini selamat Mas. Waduh, kurang wonge ya. Di mana sih ya? Udah lewat sini baiklah. Mudah-mudahan tidak ada Om Diman. Buka sedikit. Mudah-mudahan tidak ada Om Diman. Ah! Wah, sikil karo udah ora kena kompake babar blas. Aduh. Om Diman, kendor dulu lah. Ya, pintunya dikembuk. Mas Bonar lagi kerja, Bu ya. Waduh, inyong ganti baju di kamar mandi bae lah. Mudah-mudahan Kasia tidak melihat. Wah, inyong bisa gengsi, ya. Apa nih? Suara apa tuh dak duk dak duk? Oh, maling pasti nih. Baru juga pindah, udah disatronin maling. Udah nggak ada yang aman di Jakarta nih. Selamat, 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 selamat. Untung tidak ada orang. Wah, dan memang si Okim itu preman cap kampung. Untung dia itu encingnya dik Asia. Kalau bukan, jembel-jembel pokoknya. Aduh, yakin lah sumpah. Inyong ora wedi, ora takut. Isin inyong. Aduh. Siapa itu? Jangan-jangan. Aduh, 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 aduh. Maling kamu ya? Maling kamu, maling di sini. Aduh, Mas, Siapa kamu? Jangan, Mas. Aduh, Mas. Siapa kamu? Inyong bukan maling, Mas. Yakin lah sumpah, Mas. Inyong selamat, Mas. Selamat. Selamat teman Mas Bonar, yakin lah sumpah. Selamat temannya Bonar. Berdiri, berdiri kamu. Aduh, aduh, aduh. Bonar bilang selamat, iya benar. Selamat selalu pakai dasi kupu-kupu. Iya benar. Kamu asli selamat. Iya. Aduh, selamat, selamat. Aduh. Keluar, Mat. Iya, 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 iya. Nah, Mas sampean si sinten? Siapa? Saya Hendar. Saya pikir kamu maling tadi, Mat. Oh, bukan, Mas. Inyong wong jujur. Inyong selamat wong Gombong, Kabupaten Kebumen, yakin lah sumpah. Tapi kamu kena kepukul nggak tadi? Kena, Mas, 2 kali. Alhamdulillah, cuma 2 kali selamat. Waduh. Selamat, selamat. Kamu mau ketemu Bonar? Oh, oh. Ayo kita masuk yuk. Bonarnya nggak ada. Iya. Masih pergi. Ya. Ya, si abang, ah, ketok pintu dong kalau mau masuk. Kalau saya lagi ganti baju gimana nih? Gimana abang mau ketok pintu? Pintu kamar lo aja nggak dikunci. Lo lagi ngerjain PR apa lagi ngelamun? Ngelamun apaan sih? Ngarang. Lo tadi siang bolos ya? Bolos? Bolos apaan sih? Terus ngapain lo tadi berduaan sama Bang Bonar di kantin? Sia, abang nggak keberatan lu deket sama Bang Bonar. Tapi kalau bisa jangan terlalu serius. Ingat, lu masih kelas 3. Duh, serius gimana sih, Bang? Tadi siang tuh di sekolahan Sia, guru biologinya kagak masuk. Jadi Sia pulang lebih cepat. Pas Sia mau pulang, Bang Bonar lewat. Ya udah dia ngajak mampir bentar minum es krim. Jadi lu tadi nggak bolos? Ya ampun, si abang kagak percaya. Dari situ juga Bang Bonar langsung narik lagi, Bang. Sia langsung pulang. Tanya tuh emaknya, Sia tadi nyampe rumah jam berapa? Terus abang sendiri kok tahu sih kalau Sia lagi sama Bang Bonar? Abang kenapa nggak mampir? Gue tadi pas lewat sama Menar. Nah, berarti abang tuh yang keluyuran sama Menar. Oh, pacaran mulu kerjaannya. Siapa yang pacaran sih ya? Abang cuma nemenin Menar nyari Bang Bonar. Idih, abang mah aneh. Nemenin Menar jadi Bang Bonar. Udah ketemu bukan disamperin. Itu mah namanya keluyuran, Bang. Oh, ngeles aja. Sia, abang bingung. Kan Bang Bonar pesan sama abang. Kalau abang nggak boleh bilang ke Menar, kalau Bang Bonar tuh tinggal di sini. Makan lo biar kenyang. Nah. Bawa apaan lo? TV ini, Bang. Bakal apaan? Ya buat nonton lah, Bang. Nonton. Tinggal lo di kandang kambing. Kambing gua aja kagak mau tinggal situ, mau nonton apa-apaan lo? Iya. Nonton TV lah. Tapi ini bukan punya aku, Bang. Punya Bang Hendar. Hendar yang mana? Tukang pijit sebelah aku itu. Oh, si buta dari gua hantu. Dia kan kagak ngeliat, masa mau nonton TV? Nipu lo. Betul itu, Bang. Ah, betul-betul. Lo supir taksi apaan? Ini punya Bang Hendar. Ah, lu boleh nyolong lo. Nggak bisa. Oi, orang kampung, oi. Sini, ada maling nih. Bang, maling, tangkap. Bang, aduh, jangan begitulah, Bang. Aku orang baru di sini, damai aja lah, Bang. Damai. Damai, Bang. Damai bagaimana? Ya, damai macam ini. Lalu gemetar. Woi, orang kampung. Bang. Damai, bukan mau. Damai bukan begini. Kalau mau begini bukan damai. Bagaimana lagi? Orang kampung. Bang, damai. Ah, apaan lu, Bang? Ah. Ya, macam mana damainya, Bang? Ada dokunya. Doku apa itu, Bang? Doku. Masa begituan? Hepeng maksudnya, Bang. Lu bilang ngatain gua bopeng lo. Maksud aku hepeng itu duit, Bang. Duit maksud aku. Bilang dong duit. Iya begitu. Sebentar lah, Bang. Gua teriak lagi nih. Bang. Jangan dikedek dulu. Daeroang, buat garaneak. Berapa lembar? Gua rasa ada dua lembar, Bang. Dua? Gua rasain dulu. Iya, Bang. Ada dua. Biar lu tahu aja ya. Damai itu indah. Hah? Jalan lu sana. Baik, Bang. Mari, Bang. Batak goblok. Gua gertak aja takut lo. $600 perak. Ini 500, ini cepat lecek. Mampus deh. Kagak jadi indah deh gue. Heran. Si Oji gampang nipu orang. Gue aja sering bener ditipu. Pikiran gue susah banget.